Mato. Eh, pulang salat tarawih, Bunda, ya. Tak sirah malala, acil ka kolak. Eh, cigok Mak Kuncir tu ah. Tadi solat nak ah, takuik-akuik nah. Cubolah lah, nak ka masajik nak ah, gadang cek mato sakali nah. Ka masajik. Ah, cek kau tadi. Tadi se Mak Kuncir nak ah, solat tu tadi takuik-akuik, kini lah ka masajik Mak Kuncir bako lah gadang se cek mato Mak Kuncir, sagadang cek mato jawing. Iyolah kau, misalnya. Takantiok indak masajik urusan kau deh. Ketek kau banyak carito. Iyolah Mak Kuncir. Cak palu. Kan, eh. Assalamualaikum, Ros. Heh. Ado amak anak? Indak. Kak, ado urang, Kak. Eh, neh lemok lah mimbau. Ros! Eh, Mak Kuncir, mah. Manga Mak Kuncir? Eh, paja ko budo lah ngatai-ngatai dah deh. Eh, amaknyo si Ros. Amak pai Mak Kuncir, amak, manga Mak Kuncir tu? Ndak ado deh, mau tau tak karya yo amak kau nyo. Lah pai mak kau? Alah, nyo lah pai ka manga Mak Kuncir tu, samba ndak ado deh, kolak ndak lo ado deh. Ndak mananyo kolak deh nak ka kau, doh cari amak kau. Yo kan kadang-kadang Mak Kuncir cari kolak ka siko, cari samba ka siko. Yolah, den pai lu deh, den nanyo amak kau, so ndak cari kolak, den banyak lah kolak den sagerobak rumah. Ayo ka agiah lah kami, Mak Kuncir. Banyak carito, sok carito dari malam. Deh, deh. Yolah, cida lah den. Kok tau den si Ros dari rumah, nga, ndak ka siko tadi, ambek malu san. Sabananyo ado iyo cari kolak ni, balah. Jak ketek-ketek tu nak nadu. Hei, deh, pandai gitu den deh. Lah pai si Kuncir di gah. Padahal kolak jo banyak di siko nak ah. Iyo. Eh, gadang salero Kuncir mah. Iyo. Lah, masuak lai.